Saludo na nos Facebook friends, tambe na nos YouTube friends. Shonnan, bon bini na otro programa eksklusivo extra di Ban Mas Profundo, ku su seshon di prevenshon real. Shonnan, nos ta drenta por atvertensia akinan ku nos ta kier trese hopi kambio, hopi kos pasando, nos kier trese algun dato dilanti pa nos hendenan. Sí, ke men di, nos tin mas informashon, básikamente riba parti preventivo, djis un par di atvertensia, mas, ban bisa, mas informashon ta empoderá bo na modo di bisa, no? Awor, bon, la ku nos por aki so, ya nos ta suskribí riba nos página di Greg Martes, tambe Fundashon Greg Martes, ya asina ku nos por risibí nos videonan, pero tambe nos por suskribí riba YouTube, awor nos programa di djaluna anochi, Lenguahe di Intimidat Seksual, ku nos bai toka riba un seshon, so nos tin vários seshon mas ku nos ke kompartí ku nos hendenan, ke men di esaki nos ta por suskribí riba e página di Greg Martes, ya asina ku nos ta haña. Awor, bon, e idea ta, depende nan ku nos a òf no yega sigui programa, pone nan riba YouTube, pero awor, bon, nos bisa si nos bai riba seshonnan mas yamá di 60 di 18 plus, nos no bai transmití riba Facebook. Sí, ke men di pa nos probechá e oportunidat teori pa nos ta riba YouTube tambe. Djis un knopi na man drechi ta primi, ya nos ta den. Sí, shonnan, e idea ta ku mi persona bin ta kumpli ku duna diferente informashon. Nos tin 3 aña kaba ta duna atvertensia, mi komo mi amigu, kompañeronan di programa, Tico Vos, Rudolf de Wit, tambe ku nos kompañero na Colombia ya, Pandey, ke men di diferente informashon na nos bin ta kompartí diferente kos ku nos hendenan. Mi persona tambe tin diferente video informativo. Nos por konsiderá ku e programa aki ta pa tambe pa nos bisiñanan di Boneiru, Aruba, Isla Riba tambe, ke men di nos por kompartí e programa. Por sierto, awor kompartí, no, awor kompartí, nos ta pidi den tur programa, paso no ta djis nos ke hasi un programa, pero idea e meta ta pa nos por kompartí, ya asina ku nos tur ta haña e informashon, anto idea ta relashoná ku nos kultura di salú, ya nos tur ta yuda otro, ora tin mester, anto prinsipalmente riba e parti di prevenshon. Shonnan, nos sa ku hopi hende kansa, fadá ku asuntu pandemia aki. Mi persona ta kumpli ku duna informashon, pero ya ora ku kiko hende ta hasi ku informashon, sí, esei ya no ta Greg su responsabel, no ta bisa asina, pasobra hopi hende tin ora no ta keda konsiente. Hopi hende bira konsiente, sí, pero ainda falta mas, no? Ke men, p'esei nos ta bisa pa kompartí e programa, ya asina ku nos por mas hende ku no pa pa skucha programa, pa nan por kuida nan kurpa, paso nos prioridat ta esei, no? Ke men di pa hendenan tin informashon pa kuida nan kurpa kuné. Awor, dikon nos bisa mas atvertensia? Nos bisa mas atvertensia, shonnan, pasobra tin diferente malesa mas ku ta bin huntu ku henter asuntu di pandemia aki. Nos duna atvertensia tambe riba parti di kanser, paso mirando ku uso di tapaboka, vakunashon, ke sei nan nan ku sa mas por bai wak e programanan anterior, so no ta idea ku nos ta drenta. Den e partinan aki, prinsipalmente e loke ku nan ta yama na ingles after Covid. Paso prevenshon ta kritiko tur ora shonnan ke men den topa kolmo falta di informashon general prinsipal riba prevenshon ta pober ke men nos tin ku wak p'esei nos ta bisa uni un moketa pa nos por ban bisa yuda otro. Keremi ke ta hopi nesesario den e e epokanan aki pa nos por ta mas uní den e parti di ta dis kompartí informashon. Nan ta un ta nada èkstra nos tin ku bai hasi ku ta pasa nos forsa. Ke men di hopi hende, shon nan bisa esaki tambe serka no. E idea ta no ta pa bai spanta hende, alarmá hende, pero mester atvertí si pa nos ta prepará pa por si acaso. Es mas, ora nos bisa prepará, hendenan mester a prepará, básicamente nos ta papia di e parti di salú, ke men di hopi importante pa nos ta konsiente kiko ta pasando, pero pa nos keda kuida, pasobra ora bon e virus ta keda evolushoná, anto awor nos ta bisa hendenan di after covid, shona esaki ta nifiká ku ora ku nos haña covid kaba, Sti kosnan aki ta interesá nos pa nos kompartí. Nos mester keda fortifiká nos sistema inmune. Hopi importante. Dikon? Pasobra ki ta pasa? Nos ta haña ku kada un vírus, so kòrda bon, e vírus ta muta. Ora e vírus muta, ku kada un di e e kambionan ku tin, kada un di e kambionan ku tin, nos ta haña ku e kurpa mester adaptá. E kurpa mester adaptá, e mester fortifiká su mes ku kada un di e kambionan ku e kurpa ta haña. Shonnan ke mende, ki ta pasa si nos no kuida, ante e kurpa ta sigui swak, esei mi ke pa nos komprondé, e kurpa ta sigui swak, anto e ora ei nos no ta tin resistensia sufisiente pa si kiko ta bin, anto nos por karg'é. Ta p'esei tin ora tin hendenan ku ya kaba tin sistema di defensa swak. Anto hopi bia e ora ei ora ku kiko ta pasa, nos ta haña e ora ei ku e hende no por rekuperá lié òf ku kada un di e ora e haña e kondishonnan aki, kada un di nan ta benta e kurpa bou, na moda di bisa, no? Ke men di hopi importante pa e parti. Esaki no laga mi duna un par ehèmpel. Tin hendenan ka keda ku rosea kòrtiku. Tin hendenan ku tin problema di kurason, tin hendenan ku nan energia ta keda manera swak, laga nos bisa asina. Ke men di esei ta algun dje kosnan ku nos por haña nos kuné dor di no a keda kuida pa asina ki nos fortifiká nos sistema di inmune. Por sierto, papiando di sistema inmune, pasobra ku kada variante kurpa ta adaptando, nos ta traha otro un programa tambe pa nos no hasi mesun fayonan anterior shona nos a mira hopi hende ta kome pa loko usa hopi suku keda sin hasi deporte sikiera move nos a trata un sistema un programa ultimo hendenan ku ta interesa por bai wak esaki anto e ora ei nos a trata den e programa ei laga nos wak nos ta wak e nomber So kere nos a trata asina tantu programa, pero esaki ta trata di e mekanismo di defensa, e mekanismo di defensa di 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 ban bisa nos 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 e manera ku nos kurpa ta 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 atendé ku virus anto laga nos bisa asina no. Anto ki ta pasa tin dos sistema ku e kurpa ki ta traha kuné. Ta e sistema innato, sistema inmuno innato ta esun ku nos a nase kuné, anto esun ku ta adaptá, esun ku ta adaptá. P'esei awor nos a menshoná ku ku kada patógeno ku e sistema ku tin ku adaptá rekonosé, e ta traha otro tipo di antikuerpo. Esaki ta nifiká ku kada be e ku nos tin ku wak ora nos telefòn mes, menshonan, ora nos telefòn baha ki nos ta hasi? Nos ta charge. Ke men di loke ku nos ke splika ta esei, kada un sistema ta pone ku e kurpa por swak, anto e ora nos mester charge ku su ehersisio, ku su bon kuminda, ku su vitamina, ku su mineralnan, pasobra tin awaki antes den prinsipio. tabata tin hopi hende ku bèrgwensa di bisa por ehèmpel ku nan haña covid. Awor ku e kos a bira un tiki mas komun, hopi hende por papia gewoon numa ku nan haña covid, pero e respondi èkstra ta ku nos mester ban bisa e respondi èkstra ta ku nos mester kuida e sistema di defensa, no? Pa e rekuperá pa si nos topa otro vírus, nos topa otro vírus, anto ya kaba nos sa ku kiko nos tin ku sigui hasi ku e kurpa. Esei ta e e e e idea. Ke men di e dianan aki nan tin hopi asuntu di grip, kasi ta temporada, kasi ta temporada, so ainda e temporada no a drenta mes den e e e e e e seshon, laga nos bisa asina. Pero na Europa grip ta atakando nan pisá ku abrimentu di barika, etcétera. Pero na Kòrsou tambe. Anto, por sierto, ora nos menshoná Europa, ta nifiká ku hopi hende biahando e tempunan aki pa bishitá nan famia, ke men di e ora nos por mira ku por ta tin inkremento, ke men ke por subi di kontagio virus. Nos por papia di gewoon verkoud, no por di nada èkstra, gewoon simpel verkoud, nada di kuenta virus, nada ku nada. Simplemente e verkoud. Semper nos mamanan, nos grandinan asina nos pa nos kuida di verkoud. Esei nos ta menshoná, ke men di nada straño, nada èkstra, pero huntu ku esei nos no por ninga si ku tin mas kos ta bin seka. Anto p'esei mi a bisa nos tin ku kuida, no? Por sierto, shona, antes, awor ku nos a menshoná un grip ku a bini trempan, e ta un tiki ku antisipo, anto e ta un tiki mas agresivo. So nos a nota hendenan ku ta raportá òf menshoná ku nan ta malu, ta haña doló di kurpa, nan ta haña diferente síntomanan tòg basta pisá, na modo di bisa, ke men di e grip antisipá, pero e ta un tiki mas fuerte tambe ku normal. Esei nos por splika, mi ta kere, den un otro programa nos por splika dikon esei ta pasando, ku dikon esei ta tumando lugá. Pero, shona, nos tin ku kòrda, awe nos a menshoná hendenan biahando for di Europa, pero tambe nos ta kòrda ku nos tin ku bisa tambe ku den e parti di e pandemia anterior no tabata tin fiesta, ban bisa futbòl, FIFA na Qatar. Ainda ariba nos a mira, nos por wak riba YouTube, no bai trei grek. Nos por wak ku nan a selebrá ora hungadónan a yega kas na Argentina, hopi otronan selebrando triunfo. Nos ta yegando kompranan tambe relashoná ku fin di aña. Nos ta relashoná tambe ku Pasku, ke men di esaki ta nifiká tur esaki nos a menshoná pa nos komprendé ku hopi hende ta keda bai move, hopi hende ta bai bin, tantu riba e isla mes tambe, pero tambe hendenan ta move pa bai biaha, ke men di ta bai tin aña nobo. Un be ku nos ta bai nos tambe ku aña nobo chines, ku ta dia 21, mi ta kòrda, mi ke sa nos bai wak dia 21, mi ke sa fiesta ta dura manera un siman tambe pa kolmo. Ke men di tin hasta e ofisialmente kaba ku nan a bisa tin e parti di tripledemia. Nos a splika esei tambe den otro programanan, pero personanan ku no a haña chèns di skucha e programa. Tripledemia ta nifiká ku nos ta den époka di verkoud, tin e époka ainda ku ta di e virus, anto tambe e kontagio di RSF, ku ta un kontagio kaminda ku sierto virus ta ataká e parti pulmonar, ke men di hopi hende ta haña den krísis ku nan salú relashoná ku e parti di pulmon akinan. P'esei nos a menshoná tambe pa hasi ehersisio, nan fortifiká nos pulmon. Esei ta hopi importante, hopi krítiko. pa nos keda hasi prinsipalmente parti pulmonar. Pasobra esei a pasa bia pasá hopi hende ku no tabata kuida nan laga nos bisa pulmon manera mester ta hasiendo ehersisio. Anto hopi bia nos ta haña ku nos no ta ham hala rosea na drechi, anto nos parti abou di nos pulmon ta muri. P'esei nos por haña nenan ku pulmon ta kuminsá yena ku vògt, etsetera, etsetera, etsetera. Ke men di e ora nos tin ku kuida. Sí, shonnan, ke men anto por sierto esei tin ke ber ku risiko pa mucha tambe. E ta dikon? Pasobra dor di e parti respiratorio e problema ke ta trese kuné pa nos hóbennan, ke men di hopi mucha añanan ku problema relashoná ku e parti di respiratorio aki. Anto nos a menshoná e parti di after covid pasobra kere menshoná kada be e imunidat ta keda bira pober. E kombinashon di virusnan tambe pasobra awendia nan hopi hende stoi kontrolá, nan a habri kesei nan no hende por bisa mas kua tipo di kontagio nan a haña. Anto kada un tipo di kontagio ku nos haña tin e ta haña trai otro, tin e ta haña kada temporada, ke men tur esakinan ta kosnan ku ta varia kombinashon ku e asuntu di tripledemia ku nos a menshoná. Es mas, ku por bira asta multipledemia, laga nos yama e asina awor dikon, pasobra ta e RSF, e verkoud, anto huntu ku e e virusnan ku ta keda muta, ke men di kada bes nos ta haña nos di ku kombinashon diferente di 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 variante, anto kere menshoná dosisnan di refuerso no ta garantia, anto pa kolmo ta risiko tambe ku e inyekshon eksperimental ei ku nos a bin ta duna, awor aki hopi kos a kuminsá sali na kla, p'esei nos ta traha video tambe. Pa hendenan ku a bakuná, hendenan ku a keda sin bakuná, tur ta informashon. Pues e idea ta pa wak pa nos por apliká nos konosementu, pa wak kon leu nos por aportá ku informashon pa nos hendenan. Por sierto, tin hendenan ku tin otro kondishonnan tambe, shonnan, suku, preshon, kolesteròl, neumonia, bronkitis, asma, no? Otro kondishonnan relashoná ku bakterianan tambe. ku nos tin ku usa, laga nos bisa antibiótika. Por sierto, pendenan ku no ta sigui nos programanan, nos a trata tambe kuater, nos a trata kuater seri relashoná ku tripa. Te asta ke ta tin ku bira sinku, pasobra nos a falta kanser di tripa anto ku konstipashon. Ke mende li lo a bira sinku, pero nos ker a trata tantu ku e tripa, pero ta dis pa nos sa kuantu kos tin pa nos por ku nos por trata shonnan relashoná ku nos tripa, pasobra tin ke ber ku hopi kos ku ta pasando, anto e ora nos por wak e parti di tripa aki kon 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 e ròl ta, kon kon importante ta pa nos kuida tripa. Ke men diendenan ku por bai ora ku kaba por bai riba página Greg Martes, nos ta sa tur kos ku nos sa ke sa di tripa. Shonnan por sierto e señalnan ku nos por haña di e e parti respiratorio, ke mes aki ta un vírus komun ku ta okashoná desbalanse den nos sistema respiratorio, ku e krisisnan ku por ban bisa nos por haña ta prinsipalmente ta rosea kòrtiku, pero e degenerashon di e pulmon por keda eminente. Tin hendenan ku nan ta keda usa remedi asma, nan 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 pulmon no a bin bei. Ke mende nos tin ku wak si nos atendé ku e kurpa aki manera mester ta no. E ta e ta e ta un e ta un milager riba su mes. Awor, dikon tin mas hende malu? Por sierto nos a menshoná ku a habri ta ménos prevenshon, ta ta tin lockdown esei hinka hopi hende den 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 desbalanse emoshonal, tin hendenan ku a stòi move òf nan ta kome malu, mal sirkulashon. Tin hende ka ta tin pa nan profeshon òf pa kosnan ku nan mester hasi a keda usa e tapaboka konstante. Esei tambe nos a trata kuater programa di tapaboka. Pasobra kita tapaboka mester hasi ehersisio di respirashon pa bole oumentá e e kapasidat pulmonar plus pa oumentá oksígeno den nos sanger. Ke men di tin diferente diferente. Kosnan tambe nos por menshoná kímikonan den alimento, kímikonan den bakuna, otro malesanan manera nos a menshoná kaba, sistema di defensa ku ta keda bira swak. En todo kaso shona nos tin ke bai trata tur eseinan awe, pero un kos si nos por bisa, nos a baha alerta muchu trempan, anto nos bisa baha alerta muchu trempan ta riba dos punto sigur. Ta riba medio medidanan di bioseguridat ku ta e parti di labament'i man, sigur anto ku alimentashon. Pasobra kere mishonnan ora ku tin kosnan asin'aki nos tin ku kòrda ku Tantu pa gewoon simpelmente grip semper, no ta mole menciona, nos grandinan ta tene nos na cas, of nos tin keda laba man, of nos tin ora ta bay come nan ta bisa bo laba man, etcetera, nos sa eseinan caba. E parti di alimentacion tambe cu nos a bisa nos a baha alerta mucho demasiado trempan, pasobra e temporada, e epoca di virus di covid no a pasa ainda, shonan. Mundialmente esei no a pasa ainda, anto por sierto esei ta e parti ku nos kier a drenta ku e programa aki, paso pa motibu ku na China ya no tin brote pisá, apenanan ku nos sa tin brote pisá di Mortonan ka kuminsá kai. Kere shona no no ta bisa trobe no bai grek su tras. Ora ku kaba nos por Google òf nos ta bai den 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 YouTube nos ta bisa latest on China un ko nos ta pone kualke ko òf nos ta di skibi China nos ta mira kuantu ko ta bula sali riba nos pasobra hende ta gusta reakshoná lat ora nan ta haña aviso òf nan ta keda sin ta pendiente, anto pa colmo ne nos ta bisa no tin hopi informacion pio riba e parti internacional, p'esei nos ta bisa no ta pa alarma ni ta pa keda trankil tampoco, ke men esaki e tin un punto medio, si nos no tin cu alarma nos no tin cu keda trankil tampoco pasobra e asunto ta no ta pakico no tin sino pakico por yega. Ke mi idea ta pa prepara salu, prepara e curpa. Pasobra manera nos a bisa hospitalnan na China ta yen yen nan ta drumiendo abou, crematorio no, no tin camin di buta pasobra pa dia ni maske cu nan keda kima e morto di fe meinta te nochi no ta bin cla, funerarianan tambe ta yen yen. Anto remedinan tambe a caba, no? Hopi morto, anto por cierto shonai cu nan no ta oficial ainda. Nan a declara un dos tres morto ey, esnan cu muri di cosnan respiratorio, nan ta bisando ke men di nan nos wak tin diferente ban bisa cosnan conspirando contra nos como humanidad. Anto hende no ta kere fácil. P'esei nos ta bisa check bai riba telefòn of riba computer, YouTube, pasobra ta hopi mentira, hopi skondemento di realidat tin. Anto si nos wak bon, China no ta aislá fe mundu. Ke men di kòrda bon nos a keda bisa e vírus a keda evolushoná, anto e ta mustra normal, e no ta mustra natural. E ta manera tin super power. Ke meta manera modifiká. Si nan ta pende nan ku ta komprendé bon kiko nos ta papia. Por sierto shona nos ta pone un mapa tambe, un mapa dje sekuensia anterior p'esei nos ta bisa no ta pa alarmá. Pero e e virus aki a kue su kaminda, esaki nos a keda dis drenta den un ratico pa nos por dis duna un par di atvertensia. No, ta kere nos ta bai den e simannan ku ta bin aki ku algun programa tambe riba e parti, so nos ke bai splika dikon e virus ta keda muta, anto ki konsekuensia esei tin tambe ku e kurpa humano, kon nos tin ku kuida, etcetera. Ke men di loke ku nos tin na nos alkanse di konosementu, nos ke purba aportá ku esaki pasobra esho nan kere mi. Ora nos yega e punto ku médikamente nos por yama fayo, laga nos bisa fayo orgániko múltiple, anto nos mi ta kere nos ta bai papia tambe di, na ingles nan ta bisa cytokine storm, ke men di cytokine storm anto un poko di trombosis tambe. Esho nan ora nos kome pa loko, nos sanger por bira diki. Tin bia tiene nan ku simplemente no. Nan no ta bebe sufisiente awa, nan plasma di sanger ta bira diki. Ke men nos tin ku traha riba sirkulashon. Laga nos wak ku nos tin aki nan pasobra no mi ta kòrda esakinan ta investigashonnan tin ora ku nos ta hasi, pero un ta tur e puntonan ta relevante, pero nos ke bai dis tòg pa menshoná un par di kos akinan pasobra si nos wak bon esnan dia 31 di desèmber nan a kuminsá reportá kaso neumonia esei ta binti diesnuebe, despues dia sinku yanüari World Health Organization a a a kon nos ta bisa a kuminsá anunsiá ku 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 virus a plama na na China esei ta ora aña bòltu 2020. Despues nos a haña ku dia nuebe di dies anunsio di e corona a hasié ofisial. Anto dia 11 di yanüari 2020 nan a kuminsá raportá promé morto. Dikon nos ta menshoná e kon aki? Nan ta pa nos por kòrda kon lié e kos a plama bia pasá, anto nos ta ta mal prepará. Ke mehorá riba e parti di kurpa nos ta pone enfoke. Pasobra nos a mira ora ta tin lockdown no piña ta aprovechá kana pasobra ta tin lockdown. Awor ku no tin lockdown, laga nos bisa manera grandinan ta bisa pia di hende a kue tera. Hopi hende no ta ponendo enfoke pa nan hasi deporte, pa nan kana. Ke men di simplemente e e e e e motibu básiko dje programa kishonan ta dis pa e atvertensia pa konsientisá, anto pa nos kuminsá hasi kos ku nos tin ku hasi huntu ku tur e konan ku nos tin ku hasi. Ke men di e ta bira difísil, ke men hende tin ku bai hasi modifikashon, pasobra e idea ta pa kuida shonnan. Esei nos ta pone enfoke riba dje. En todo kaso, dia 13 yanüari 2020, e nan a raportá promé kaso na Tailandia, despues dia 14 di yanüari 2020, investigashonnan ofisial e ora i numa, ke men di, si nos wak bon nos ta den mesun epoka desèmber, bai ku e fechanan ku nos ta menshonando aki, ku a tuma lugá, ke men di dia 21 di yanüari, nan a duna e promé anunsio ku ta ta coronavirus anto ke por ser transmití. Mesun fecha detektá tambe tempu na Merka ku nan a detektá nan promé kaso di hende ku a afektá. Asina nan a sigui dia 24 di yanüari tres kaso na Fransia, dia 25 promé kaso registrá na Canada, dia 20/01 di 2020 Alemania, Hapon, Merka ku Vietnam tin evidensia di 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 ocho kaso mas ku a transmití. Por sierto despues kos a bai mesun dia na India a konfirmá nan promé kaso, despues mesun dia bai Rusia ku Inglatera a konfirmá dos kaso mas. En todo kaso shonnan asina a sigui bai te ku nos a mira ku 20 di aprel, ora bo nos a kuminsá na desèmber, nos a falta diferente kos pasobra nan ta relevante. Dis nos nos ker a menshoná pa nos por kòrda e kuadro pasobra ta te dia 11 nan a anunsiá e nòmber ofisial tabata covid di 2020, anto despues nan a anunsiá dia 2 di aprel World Health Organization anunsiá ofisial evidensianan di sintomátiko, asintomátiko ku presintomátiko di e covid 19. Ke men di anto pa kolmo, despues tambe den aprel tata tin reportahe ofisial di mas ku un miyon kaso konfirmá rònt mundu den ménos ku un luna shonnan ku hendenan ku a kontagiá anto fayesé. Nos ta menshoná esaki pasobra awor aki tin pronóstiko tambe ku den denter di tres luna mas ku 60% di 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 na China hendenan por bai kontagiá ku risiko ku 10% di poblashon mundial. Ke men di, komo ku nos no sa ki ta bin, so nos ta hasiendo investigashon, ta tiki tiki nos ta bai duna informashon, pero shona esaki nos a keda pone enfoke. E idea ta pa nos keda kuida. Esei ta e kos mas importante ku nos kier a drenta un ratu ke programa aki pa nos por duna esei di konosé, anto pa nos pone nos hendenan na alerta pa bai buska informashon shonnan. No dis pasobra nos a tende Greg papia di un programa anto ta sufisiente, no. Buska informashon. Awendia nos tur tin nos telefòn den nos man, nos por chèk diferente informashonnan relashoná ku tur lokual ku nos ta papiando aki. Shonnan, esaki ta ta lokual ku nos kier a trese dilanti. Kòrda bon, nos ta bai sigui trata un par di punto mas kon nos ta bai beriguá tambe kon e síntomanan ta, pero manera nos a bisa tin par di informashon ku ainda no a sali na kla. Nan ta bezig ta hasi e mesun, laga nos bisa, ban bisa no ta dunando informashon pa no pa nos por santo e mortonan ta ei si, pero nan ta ofisial bisa ta di kiko nan ta. Ke men nos por papia di kiko ku nos sa. En todo kaso si nos por duna atvertensia pa hendenan ku kisas ta komiendo muchu suku, un ta move, ta kome hopi hariña, etcetera. Esei si nos sa. Esei si nos sa ku nos por papia di dje, pasobra nos a mira pa kolmo ta bai bin fin aña. Normalmente fin aña kaba, ki nos ta haña nos kuné? Hendenan ku normal, por ehèmpel, nos a kome ku zür, ta bai kome hopi ku zür. Nos ta bai haña hendenan ku ta bai kome diferente suku, kome ki, kome ya, kome trae otro, no? No? So nos ta kere nos por sali aki, sali aya, kome trae otro. Nos sistema digestivo un ta traha asina, anto e ta ora ta hopi forsa fe dje kurpa, anto nos por haña ku asina ki tiki tiki inkonsientemente nos ta swak nos kurpa. P'esei tin e tradishon tambe kaba ku nos por bisa ku semper den kuminsament di aña ta kuma un tradishon kaba. Ofisina den di dòkter ta yen hende ku preshon, ku kolesteròl, ku suku, pasobra nos tin manera un tradishon di no kuida den fin aña. Hendenan ku ta kuminsá limpia kas, hasi nan ku nan kuminsá hasi desareglo fe den òktober, òktober, novèmber, desèmber, ke men di e ora e kurpa aki no tin resistensia pa tantu abusu, anto pió si durante di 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 aña nos no ta kuida shonan. Ke men di hopi importante, esei ta loke ku ta konserní nos, esei ta un kos ku nos ta dominá, anto p'esei nos kier a trese e parti aki dilanti. Shonan keda pendiente, nos ta bai tin mas informashon tambe. Kòrda wak e chèk e otro videonan shonan, kòrda pa nos ban bisa suskribí riba nos página di YouTube pa nos por keda pendiente di tur nos videonan. Anto tambe nos por wak riba página Greg Marte tur e videonan di tripa, di salú, di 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 igra ku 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 mi sa kuantu video mas. En todo kaso nos ta haña sufisiente informashon pasobra esei nos ta okupá nos mes kuné na moda ku nos por aportá. Shonnan danki pa hendenan ku a ku a keda den sintonia ku nos, keda pendiente den otro ban mas profundo ku nos seshon di prevenshon real.